seoladh taispeántas Liam Andrews, m'athair, inniu. So tá an clann uilig le chéile, tá seachtar againne a tháinig anseo agus tá sé iontach, iontach maith ar fad, iontach deas agus tá sé brónmhar fosta de thairbhe nach bhfuil m'athair nó mo mháthair anseo chun an taispeántas seo a cheiliúradh. Ghlac sé am na pictiúirí seo a bhailiú ach Liam, mo dheartháir, a rinne cuid mhaith don oibre ag an tús. Is iontach an taispeántas seo agus ba mhaith liom comhghairdeas a thabhairt do gach duine a bhfuil baint aige nó aici leis agus buíochas a ghabháil leo go léir. Nuair a bhí mise óg, ní fhaca tú na pictiúirí ar an dóigh seo mar bhí tú ins na pictiúirí, bhí na pictiúirí i láthair leatsa, i do chuideachta, you know. Chonaic mise m'athair ag obair ar na pictiúirí, bhí sé ag péinteáil, ag obair, ag caint, ag déanamh cur síos ar na pictiúirí, ag smaointiú, tá 's agat, fá na fadhbanna b'fhéidir a chonaic sé ann. Bhí ortsa seasamh fá choinne na pictiúirí fosta. So ní, bhí, sílim féin nuair a amharcaim siar go raibh muidinne ins na pictiúirí. Tá 37 ann ar fad agus tháinig siad ó chlann agus ó dhaoine eile. Nuair a bhí mé beag i gcónaí bhí fhios agam gur ealaíontóir a bhí ann, bhí stiúideo aige thuas staighre sa seomra, áit speisialta s'aigesan a bhí ann. Bhí péinteanna achan áit, bhí grianghrafanna achan áit, an ord speisialta s'aigesan, bhí ceirníní ann, bhí ealaín de gach cineál ann agus na rudaí uilig a spreag é. Agus mar pháiste is cuimhin liom go raibh an áit seo ann thuas staighre, áit beag rúnda, cineál draíochta i mo cheann. Tá stair a bpictiúirí s'aige, stair ag baint le sean-Bhéal Feirste, sean-Bhóthar na bhFál, agus an cheantar a tógadh é agus cuid mhór áiteanna ar leagadh anois, ní féidir iad a fheiceáil agus tá na cuimhneacháin sin i bpictiúir s'aige. Bhí bhí bealach ar leith aige na máithreacha a phéinteáil chomh maith agus na comharsanaí agus iad ag caint lena chéile ó faoi seo agus siúd faoi páistí a thógáil agus na páistí idir eatarthu ag tarraingt gruaig a chéile ag luascadh sna lampaí mar a bhíonn siad sa lá atá inniu ann. Tá pictiúirí s'aige chomh beo céanna inniu is a bhí siad ag an am sin, sílim. Tá sé deas iad a fheiceáil in áit áirithe cosúil leis an Chultúrlann agus tá mé an-an-bhródúil sin uilig a fheiceáil agus é a bheith anseo inniu, an-bhródúil ar fad. Ní shílim gur tugadh an t-aitheantas do m'athair a ba chóir. Like, mar shampla, tá an Gallery anseo agus tá siad ag cur Ger Dillon air. Sílim gur chóir Liam Andrews a chur ar an Gallery anseo.